Мадинат чу цхьа веана хенахь, цу шена тӀаьхьа волу дӀа а вигира цо, пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхуза ког диллира хьуна, эцу ког диллира хьуна бохуш, иштта лорах беркат юьйцура боху. Эвлаяаш Ӏибадат деш меттиг, уьш охьахийшина меттиг. Кхечу меттигера цхьабосса яц иза. Делан къинхетам цигахь бу, доӀан жоп цигахь бу. Делан мостагӀаша даржош долу къамелаш, тӀулг бу и, чохь са доцуш тӀулг бу. ТӀулг зедарш бац, пайда беш бац. Амма и тӀулге, важа тӀулг цхьабосса буй? Бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамний, минбарний юкъахь ялсаман беш ю шуна аьлла. Иза къематде хӀуттуш шайна кхечу латтаца эри долуш латта а дац, Жабраил-малайка иштта урс хьаькхча санна хьала а даккхийтина, ялсаманаш дӀахьур долуш ду. ХӀун бахьана долуш хилира боху ялсаман беш? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сий долу когаш цо дукха беттар бахьана долуш, минбарний, хӀусамний юкъа дӀай-схьай. Дала даздинарг даздар Делах кхерар ду аьлла, амма Дала сий деш долчу хӀуманна сий ца дар, иза Делах ца кхерар ду.